Pandai ugak apo yo? Pandai ugak yo. Nyaro tu lupa tu. Nyaro tu mah, tingga nyaro tu. Bialah, bialah nyo, salahnyo. Hei! Hei! Wai! Hei! Wai! Nah, motor tingga kali limo lai. Motor samo motor pado lah. Hei! Wai! Tu samo iyo, awak samo motor tu. Lah, palu bagian yang gaek, gaek, gaek. Eh, kidanyo, Bok, eh. Yang bacak ni pangkawan lain, ah, ini kancang. Kancang ketek lah. Iyo, ini kancang urang lain. Ui, kasuo puta nak kida tu. Kan tu nyo urang sudah ko nak. Ayo. Nan baru cari, nan baru. Nan baru cari kalau sudah. Kalau sudah, adinyo harus kakek. Nan baru cari kalau sudah, kek gadang tu mah. Kek ketek cari, Cen. Langkahnyo ni macak ni. Tantu jalan. Ado pun muka jalan juo ka Pinang tu lah. Kok pandai, kok pandai lah di tangah tu. Malaki buka nan rami lah. Nampak ndak? Nah, telepon nan angkek dah. Kida. Hah? Kida habis. Habis. Ini kata yang dah. Kaki dah habis ya, Pak? Kaki ente. Ado empat. Sampai urang, urang siko nya, ah, sudah. Iko nya, iko nya, sawah lah, ya. Iko nya, Pak. Ujung sawah tu. Ini bacak tu, kalau ado motor, lepas di belakang, tahan, ah. Ini bacak. Tajauah, warna, aduh, kak.